A la orilla del mar, donde el agua era tan azul como las flores de maíz y tan transparente y profunda como el cristal, habitaba una misteriosa criatura. Esta es su historia. Los peces grandes y pequeños nadaban entre las plantas del fondo marino, como los pájaros que vuelan entre los árboles de la tierra. En el lugar más profundo del océano se alzaba un magnífico castillo, donde vivían el rey y las sirenas. El rey llevaba muchos años sin esposa. Su madre, una anciana sabia y bondadosa, se encargaba de administrar el palacio. Ella cuidaba con gran amor a sus 6 nietas, pequeñas sirenas, que eran de una belleza extraordinaria, aunque la menor de todas no tenía igual en hermosura. Durante todo el día, las jóvenes sirenas jugaban en el gran salón del Palacio Real. Los peces se acercaban a ellas, comían de sus manos y se dejaban acariciar. Pero lo que más felicidad daba a la sirenita menor era escuchar las historias del mundo que su abuela le contaba. Un día, la abuela le dijo: «Cuando cumplas 25 años, tendrás permiso para subir a la superficie, sentarte sobre las rocas bajo la luz de la luna y contemplar los grandes barcos que navegan por el mar. Entonces podrás ver también los bosques y las ciudades». Cada año, una hermana alcanzaba los 25 años. Como nacieron con un año de diferencia, la más pequeña tendría que esperar 5 años más. Pero todas prometieron que la primera que subiera regresaría para contar sus experiencias a las demás. La más impaciente era, por supuesto, la sirenita menor. Finalmente, cuando la hermana mayor cumplió 25 años, se le permitió ir a la superficie. Al volver, traía cientos de historias. Pero lo más hermoso que contó fue el momento en que, bajo la luz de la luna, se recostó sobre una duna de arena y miró hacia la ciudad cercana. Las luces brillaban como estrellas. Se oían las voces, la música y los sonidos de los carruajes. Todo aquello estaba tan cerca, pero tan fuera de su alcance. Quizá por eso le pareció aún más hermoso. Y la pequeña sirenita escuchó todo en silencio, con el corazón lleno de sueños. Al año siguiente, la segunda hermana también obtuvo permiso para subir a la superficie del mar. Salió justo al atardecer y dijo que aquel era el espectáculo más hermoso del mundo. Todo el cielo brillaba como el oro, y sobre ella flotaban nubes violetas y rosadas tan bellas que no encontraba palabras para describirlas. Más veloces que aquellas nubes, una larga fila de pájaros blancos volaba hacia el sol. Ella trató de seguirlos, nadando tras el sol, pero este se ocultó en el mar, y los tonos dorados de las nubes se fueron apagando poco a poco. Luego llegó el turno de la tercera hermana, la más valiente de todas. Llegó hasta un ancho río que desembocaba en el mar, donde las orillas estaban cubiertas de montañas verdes. En un arroyo vio a pequeños niños humanos jugando en el agua. Se acercó para jugar con ellos, pero los niños, al verla, corrieron asustados. Entonces apareció junto al agua un pequeño animal negro. Era un perro. Pero como la joven sirena jamás había visto un ser así, se asustó. El perro comenzó a ladrar y ella se sumergió rápidamente en las profundidades del mar. Aún así, aquella visión, las montañas verdes, los bosques espesos y los niños pequeños, quedó grabada para siempre en su corazón. La cuarta hermana era algo miedosa. Permaneció en medio del océano y dijo que allí tampoco faltaba la belleza. Podía ver muy lejos bajo el agua, y el cielo parecía un domo de cristal que se curvaba sobre ella. Vio barcos a lo lejos, que se asemejaban a aves marinas. Los delfines jugaban entre las olas, y las enormes ballenas lanzaban chorros de agua por sus narices, como si 100 fuentes brotaran al mismo tiempo. El cumpleaños de la quinta hermana fue en invierno. Cuando subió, contempló un paisaje que ninguna de sus hermanas había visto.
el mar estaba cubierto por una capa de hielo. Se sentó sobre un gran témpano y dejó que el viento meciera su largo cabello. Al principio, cuando las hermanas obtuvieron permiso para subir, todo lo que veían les parecía maravilloso. Pero con el tiempo fueron creciendo, y aunque podían ir arriba cuando quisieran, ya no sentían la misma emoción. Un mes después, todas coincidieron. El mundo de abajo es en verdad más hermoso y tranquilo. Aún así, muchas tardes, las 5 hermanas subían juntas a la superficie, tomadas del brazo. Cuando emergían del agua, la más pequeña, la sirenita, las observaba desde lejos. Quería llorar, pero las sirenas, como los peces, no tienen lágrimas. Por eso su dolor era aún más profundo. En su corazón pensaba: ojalá tuviera ya 25 años. Sé que me enamoraría del mundo de arriba, y también de los humanos que viven allí. Y por fin llegó aquel día en que cumplió 25 años. «Ahora ya eres mayor», le dijo su abuela. «Y como tus hermanas, también debes conocer el mundo de arriba». La pequeña sirena comenzó a ascender hacia la superficie del agua. Cuando su cabeza emergió, el sol acababa de ponerse. El cielo estaba cubierto de nubes doradas y rojas, y muy cerca había un gran barco. En el barco reinaba la alegría. La música sonaba y los cantos se extendían por el aire. A medida que caía la noche, encendieron farolillos de muchos colores. La sirenita nadó lentamente hacia el barco. De vez en cuando las olas la elevaban, podía mirar hacia adentro. Vio a personas vestidas con ropas hermosas, celebrando con entusiasmo. Entre todos, el más hermoso era un joven príncipe. Era su cumpleaños, y la fiesta estaba en todo su esplendor. De pronto comenzó el espectáculo de fuegos artificiales. El cielo entero se iluminó como si fuera de día. La sirenita se sobresaltó con el resplandor y se sumergió rápidamente. Cuando volvió a salir, el barco brillaba con luces que se reflejaban sobre el mar. La noche avanzó, pero la pequeña sirena permaneció allí, observando el barco y al príncipe. Las linternas se apagaron, los fuegos cesaron, los cañones callaron. Pero el mar comenzó a agitarse. Poco después, el barco volvió a ponerse en marcha. Sin embargo, el cielo se cubrió de nubes oscuras y el viento sopló con fuerza. El barco se balanceaba sobre un mar embravecido. Las olas se alzaban como montañas, tan altas que parecían querer superar los mástiles del barco. A la sirenita le pareció un juego, hasta que, de pronto, el barco se partió. Cuando el barco se hundió, la sirena vio al príncipe desaparecer hacia las profundidades del mar. Por un instante, su corazón se llenó de una extraña alegría. Pensó que tal vez el príncipe viviría con ella en el fondo del océano. Pero enseguida recordó que los humanos no pueden vivir bajo el agua. Si llegaba al palacio de su padre, ya estaría muerto. «No, eso no debe pasar», gritó su corazón. Se lanzó a las profundidades y nadó hasta alcanzar al príncipe, que se estaba desvaneciendo por el cansancio. Sus manos y pies ya no se movían. Sus hermosos ojos estaban cerrados. Si la sirenita no hubiera llegado, él se habría ahogado. Ella levantó su cabeza sobre la superficie y se dejó llevar por las olas, sin rumbo, donde el mar quisiera conducirlos. Cuando salió el sol de la mañana, la sirenita llevó al príncipe hacia la orilla. La tormenta ya había cesado, y un leve rubor de vida volvió a aparecer en el rostro del joven, aunque sus ojos seguían cerrados. De pronto, desde el castillo cercano, bajaron corriendo unos soldados. Al verlos, la sirena se sumergió rápidamente y se escondió detrás de la espuma del mar. No pasó mucho tiempo antes de que los soldados rodearan al príncipe. Él abrió los ojos y sonrió. Sonrió a todos los que estaban a su alrededor. Pero no hubo ninguna sonrisa para la sirenita.
él no sabía quién lo había salvado. Al pensar en eso, el corazón de la pequeña sirena se rompió. Cuando llevaron al príncipe de regreso al castillo, ella se sumergió en silencio y volvió nadando hacia su palacio. Siempre había sido callada y soñadora, pero ahora estaba aún más triste. Sus hermanas le preguntaron qué había visto en la superficie, pero ella no respondió. Cada mañana y cada tarde volvía al mismo lugar donde había dejado al príncipe, pero él nunca volvió a aparecer. Finalmente, no pudo guardar silencio por más tiempo, y un día les contó todo a sus hermanas. Una de ellas sabía quién era aquel príncipe y dónde vivía. Cuando la sirenita menor supo dónde se encontraba, comenzó a visitarlo con frecuencia. Pasaba muchas tardes y noches cerca del castillo. Nadaba tan cerca que ninguna otra sirena se atrevía a llegar. Con el paso de los días, la pequeña sirena se sentía cada vez más atraída por el mundo de los humanos. Le parecía mucho más amplio, hermoso y fascinante que el suyo. Quería saber más. Un día fue a ver a su abuela. «Abuela», preguntó, «si los humanos no se ahogan en el mar, ¿pueden vivir para siempre?» La anciana respondió con dulzura. «No, hija mía, los humanos también mueren. Su vida es mucho más corta que la nuestra. Nosotras vivimos 300 años, y al morir nos convertimos en espuma del mar. Pero las almas de los humanos viven para siempre». La pequeña sirena suspiró. «Entonces yo moriré, y me desharé como la espuma». «¿No hay ninguna manera de obtener también un alma inmortal?». La abuela contestó. «Solo hay una manera. Si un humano se casa contigo y promete amarte para siempre, sus almas se unirán a la tuya, y tú también tendrás vida eterna. Pero, hija mía, eso nunca podrá ser. Nuestra cola de pez, que a nosotras nos parece hermosa, a los humanos les parece fea. En su mundo, la belleza se mide por tener 2 piernas». Al oír eso, la pequeña sirena entristeció aún más. La abuela, queriendo consolarla, le dijo con cariño: «Esta noche habrá una gran fiesta en el palacio. Ven con nosotras, hija mía». Esa noche, el palacio real brillaba con luces resplandecientes. En la fiesta, las sirenas y los príncipes cantaban y danzaban, pero ninguna voz era tan melodiosa como la de la pequeña sirena. El gran salón resonaba con alabanzas por su canto. Por un instante, su corazón se llenó de alegría, pero enseguida la imagen del príncipe, aquel que nunca había podido olvidar, volvió a su mente. Con ese pensamiento se levantó decidida. Había tomado una decisión. Iría a ver a la bruja del mar. Nadó hasta el lugar donde aquella bruja vivía, un sitio solitario y temible. Tuvo que atravesar un bosque donde los árboles y plantas eran mitad animales, mitad vegetales. La sirenita temblaba de miedo, pero el recuerdo del príncipe le dio valor. Finalmente llegó al pantano donde la fea bruja del mar estaba sentada. Desde su oscura cueva en el fondo del océano, la bruja le dijo con voz fría: «Sé muy bien lo que deseas, princesa». Los ojos de la pequeña sirena brillaron con esperanza. «Quieres deshacerte de tu cola de pez para tener 2 piernas como los humanos, solo para que ese hermoso príncipe te ame y para obtener un alma inmortal». La bruja puso sobre el fuego su caldero negro. «Prepararé una poción mágica. Antes del amanecer deberás ir a la orilla y beberla. Tu cola desaparecerá y tendrás piernas humanas. Pero el dolor... sentirás un dolor tan agudo como si una espada atravesara tu cuerpo». La sirena tembló, pero dijo con voz firme: «Estoy dispuesta a hacerlo todo». Su voz temblaba, pero en sus ojos brillaba el sueño del príncipe y del alma eterna. La bruja entrecerró los ojos y murmuró: «A cambio, quiero algo. Tu voz. Esa dulce, hermosa voz que es la más encantadora de todo el océano. Dámela». La sirenita dijo con un hilo de voz:
Si pierdo mi voz, ¿qué me quedará? La bruja respondió: tu hermoso rostro, tu andar y tus ojos. Eso basta para conquistar el corazón de un hombre. Ahora saca la lengua, para que pueda cortarla y cobrar mi precio. Entonces la bruja preparó la poción, y tras recibir su pago, cortó la lengua de la sirenita. Desde ese momento quedó muda para siempre. En silencio, la pequeña sirena nadó hasta cerca del palacio de su padre. Vio que las luces de la fiesta se habían apagado y todos dormían. Con lágrimas en los ojos, ascendió hacia la superficie. Cuando llegó cerca del castillo del príncipe, se sentó en la orilla y bebió la poción mágica. Sintió un dolor desgarrador, como si una espada le atravesara el cuerpo, y luego perdió el conocimiento. Cuando salió el sol, ella recobró el conocimiento. Sentía un gran dolor, pero su cola había desaparecido, y en su lugar tenía 2 hermosas piernas. El príncipe se acercó, la miró con sus profundos ojos y, sorprendido, preguntó: ¿quién eres? ¿De dónde has venido? La sirenita solo pudo responder con la mirada, porque ahora era muda. A cada paso sentía un dolor agudo en los pies, como si espinas la atravesaran. Pero caminaba con paciencia junto al príncipe, con una suavidad tan delicada como una burbuja de jabón. El príncipe la llevó al palacio, y allí comenzó a vivir entre los humanos. En el palacio había una gran celebración. Al son de una bella melodía, las doncellas del palacio danzaban como hadas. Pero cuando la pequeña sirenita alzó sus blancos brazos, se puso de puntillas y comenzó a moverse por el suelo, como si flotara en el aire. Todos quedaron inmóviles. Nadie podía bailar como ella. Cada instante su belleza se hacía más evidente, y sus profundos ojos tocaban los corazones más que las canciones de las esclavas. Todos quedaron hechizados por su encanto, especialmente el príncipe, quien empezó a llamarla mi pequeña sirena perdida. Ella volvió a bailar solo para hacerlo feliz, aunque cada vez que sus pies tocaban el suelo, sentía como si cuchillos afilados se clavaran en sus plantas. Sin embargo, nunca se quejaba. El príncipe dijo que siempre estaría a su lado. Le mandó confeccionar un hermoso vestido de sirvienta para que pudiera cabalgar con él. Juntos cruzaban bosques perfumados, donde las ramas verdes rozaban sus hombros y los pájaros cantaban entre las hojas frescas. También subieron altas montañas, aunque de los delicados pies de la sirenita brotaba sangre. Por las noches, cuando todos en el palacio dormían, la sirenita se sentaba en los amplios escalones de mármol y sumergía sus ardientes pies en el agua fría del mar. Era lo único que le traía consuelo. Entonces recordaba a los que vivían en las profundidades del océano. Una noche, sus hermanas aparecieron en la superficie del mar. Nadaban lentamente, tomadas de los brazos, cantando tristes melodías. Cuando la pequeña sirenita las saludó, ellas la reconocieron. Sus hermanas le suplicaron que regresara al mar, pero la pequeña sirenita se negó. Ni siquiera cuando su abuela y el rey del mar le pidieron que volviera, quiso escucharlos. El tiempo pasó, y el amor de la sirenita por el príncipe se hizo más profundo. Él también la amaba, pero como un hombre ama a un niño, jamás pensó en convertirla en su esposa. Un día la sirenita y el príncipe estaban sentados juntos cuando él le contó: una vez, mi barco se hundió en el mar y una joven me salvó la vida. Desde aquel día, amo a esa muchacha desconocida, pero nunca volví a verla. Un suspiro helado escapó del corazón de la sirenita. En silencio pensó: esa muchacha soy yo, la que él ama. Pero no pudo decírselo, porque no tenía voz. Muy pronto la noticia se extendió por todo el palacio. El príncipe iba a casarse. Todo el reino se llenó de alboroto. La princesa del reino vecino, de una belleza radiante, sería su esposa.
Era tan hermosa como un ramillete de estrellas en el regazo de la luna, como la primera flor que brota en primavera. La boda del príncipe y la princesa fue anunciada. La noche antes del casamiento, la sirenita se sentó a la orilla del mar. Al mirar hacia el agua, vio aparecer a sus hermanas. Le tendieron un cuchillo y le dijeron: «Si matas al príncipe, volverás a ser una sirena. Te queda muy poco tiempo. Decide tú misma». La sirenita tomó el cuchillo, pero su corazón se negó. ¿Cómo podría hacerle daño al príncipe? Su amor era puro, desinteresado y verdadero. El cuchillo cayó de sus manos y se hundió en el mar. Entonces, resonó un trueno en el cielo y el agua comenzó a brillar. Apareció una figura luminosa, la reina de las hadas, envuelta en llamas azules. «Oh, pequeña sirena», dijo con voz suave, «lo has sacrificado todo. No has tocado el odio. Has elegido el amor. Por eso, ahora te concederé la recompensa de la verdad». La hada levantó su varita hacia el cielo y una intensa luz descendió sobre el castillo. La princesa, aquella con quien el príncipe iba a casarse, lanzó un grito. Su belleza comenzó a desvanecerse y pronto reveló su verdadera forma. Era una bruja, la misma hechicera que durante años había vigilado al príncipe y que había adoptado la apariencia de una princesa. El príncipe quedó asombrado. «¿Qué es esto? Tú no eres la que me salvó la vida», exclamó. En ese mismo instante, la sirenita volvió a ponerse de pie, pero ya no era una simple sirena. Su voz había regresado y su rostro resplandecía con una luz celestial. «Fui yo quien te salvó, aquel día en que te hundías entre las olas del mar. Fui yo la voz de tu corazón, aunque permanecí muda». El príncipe quedó sin aliento. La reina de las hadas encadenó a la bruja con relámpagos del cielo y la desterró a una isla oscura y lejana, donde su maldad se disolvería para siempre. El príncipe, con lágrimas en los ojos y el alma llena de remordimiento, se inclinó ante la sirenita. «¿Puedes perdonarme?», susurró. Los ojos de la sirenita se llenaron de lágrimas de felicidad. Ya no era hija del mar, sino hija del amor. Ese mismo día, el príncipe anunció que se casaría con ella, con quien le había salvado la vida, comprendido su corazón y sacrificado su voz, su mundo, todo por amor. La boda real se celebró con gran esplendor y la reina de las hadas concedió a la sirenita un alma humana. Ya era para siempre una mujer, una reina y, sobre todo, alguien capaz de amar. Y así, la sirenita y el príncipe comenzaron una nueva vida, donde el mar cantaba y el viento esparcía perfumes, porque el amor verdadero había vencido al tiempo, al destino y a la magia.